Kodi mmaziwa kuti kugwiritsa ntchito ma strong password ndikofunikira kwambiri ku ma online accounts athu. Ino mwagwiritsa ntchito tu ma weak password, ma password ngati 123456 kapena kungogwiritsa ntchito maina anu okha. Password simayenera kuti izikhala manamba zokhaokha kapena malera zokhaokha. Izo zotu zili ngati kuti kuseka pa khomo komano opanda logo, zomwe okubata afuna kuti alowe nyumba mwathumu atha kungoyesera apezeka kuti walowa nkati ndi kutibera zinthu zathu. Ndiye ngati mufuna kuti account yanuyo ikhale yotetezeka, ikani ma strong password. Ndi ma strong password amakhala combination ya ma numbers, ma capital letters, ma small letters komanso ma symbols. Ndiye kuti mukayika strong password, chisanzo chake tingayilekeze ngati kuti pakhomo pano mwayikapo no logo, zomwe kandi mbava ifuna kuti ichole nyumba yanuyo kapena ikufuna ilowe mkatimo. Yabwera ndi makiyi ambirimbiri, imayesa mouse by mouse, zomwe zimapangisa kuti zimtengere nthawi kuti aziwe kuti kiyi amene angasegule ndi uyuyu. Ndi strong password ndiyofunikira kwambiri for kuti ma hackers zimatengera nthawi kuti apange crack. Ndiye mukayika strong password sikuti tumamalizira pompo, ikaninso ni two factor authentication. Mukayika two factor authentication ndi kuti makhala kuti account yanuyo zili ngatino kuti pakhomo pano paja mwayikapo no alarm yomwe mbava ikabwera kuti ikufuna isegule chiseko chanu izikuziwisani kapena izilira inuyo zimakuonetsani kuti account yanu ikhale yotetezeka. Ndi ma hackers amavutika kwambiri kupanga hack account imene ili ndi strong password komanso two factor authentication. Ndiye ma account yathu tatiye tiyikireni zinthu ngati zimene tiyike ma strong password, tiyike two factor authentication. Ino ma account yetu sizimafunika kuti tizanyozera chifukwa kuti ubwino oteteza account timaona anthu ambiri ife account yathu ikapangidwa hack. Ndiye zinthu ngati zimene zizituyenera kuti tiyikepo mpano ngati kugwiritsabe ntchito ma password amanamba zokhaokha maina athu 20 tikapange change ma password galameno tiyike ma strong password kwa ma strong password amateteza account yathu.